Mwadzuka bwanji amalanzanga kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 20 March 2026 masiku amapita pang'ono. Lero ndifuna ndiyankhule ndi apolisi anziko muno amene ndithu ndi achitetezo. Kagwiridwe ntchito ka polisi mdziko kumathanso kuthandizira kugwetsa boma lomwe lilipo pa nthawi imeneyo. Ndikunena izi chifukwa chani? Polisi ikanati izigwira ntchito independent, ndikukhulupirira kunena kuti mavuto ankhani zachitetezo sibwenzi akukhuza chipani chomwe chikulamula pa nthawi imeneyo. Ndalankhula izi pofunanso ndipereke chitsanzo. Tini nkhani zambirimbiri zomwe mitu yake simadziwika. Apolisi amakhala ndithu anguamanga m'masamba amalawi posawunikira za nkhaniyo mmene ilili kapena mmene ikuyendera andi yafika pati zonsezo amangosankha kukhala chete. Akangotulutsa mawu onena kuti tidakafufuza, kwa iwo imakhala ngati kuti basi ntchito pamene popo ya upolisi yatani kuti yagwirika. Amalawi angomva kuti tidakatani kuti tidakafufuza. Tini nkhani zambiri. Mwina nkhani yomwe ndingathe kunena pa ulamuliro okhawo omwe atani kuti wayamba wa Profesa Arthur Mutharika ndi chipani cha DPP. Tini nkhani ya Victoria Bobe anabwera ndithu kuzapanga ndithu kuzaonesa anthu amene anakapha mai Victoria Bobe. Amalawi nkhani ija ali nayo mafunso samazimvesesa bwinobwino. Pano kulizi sizikudziwika kuti zili pati. Anthu okuti anavomera mmene amavomerera muja chikuchedwesa kuti akalowe khoti kuti Amalawi aziwe kuti anthu ajamba kulowa khoti ndi chani sichikutani kuti sichikudziwika. Okay, example chabe. Nkhani yomwe ndakhazika nayo kwambiri ndi amwenye uyu anasowa anapangidwa kidnap ku Crossroads Hotel Asamia Saklan. Nkhani imene jayo pamene inangotuluka ndi nkhani yonatu Malawi wina aliyense anadzidzimuka nayo, ngakhale mafolena ena aliwonse amene tikukhala nawo mdziko muno amene amapanga business, ngakhale ena amabwerera ndithu olo ntchito za boma m'maembasemu. Ni nkhani yochititsa mantha. Si nkhani yomwe tinganene kuti tingoyerenga chibwanabwana, chifukwa yagwedeza ngakhale nzika za dzikomo, ngakhale alendo amabwera chani kuti amabwera mdzikomo. Akuluakulu potuluka AK47, futi ya AK47 si futi ya masewera. Ndiye basi pakapezeke kunena kuti panatha mwezi apolisi akuti adakafufuza. Pano mwenye uja wangopezeka koma kundaliyeko kaya anali kuti kaya zake ndinabuzi ndizona yewo ungosankha kungoyenda ndi mapazi kuchoka komwe yanga kuti anasungidwako ndikumalondola ku nyumba kwake, osalondola ukafikira m'manja mwa polisi. Amalawi ali napo mafunso kwambiri. Awako ngati dziko tiyeni tisamasewere ndi zinthu zomwe tili nazo serious. Polisi ndikubwera basi lili pe after atha mwezi
osamapereka ma update onena kuti kodi nkhani yo ya mmwenye yakafufuzidwe kwa mmwenye ili pati, osapereka. Lero pamene wangobwera yekha, wabwera yekha kungonyamukanso kumapita ku nyumba kwaje, pamene akubweranso kwa Malawi riya mmwenye ujo abwera koma tampeza sife, ndiye ifeyobe tidakafufuza. Are we serious? Ndi ababa tufuna tukuze kuti ngati kagwide ntchito ka ku polisiko kama khuzana ndi zandale nkhani mutida nayo. Chifukwa ababa tufuna tiyambe kumauzana pa ndipo kodi panopa ma activist anzanga. Nkhani ina iliyonse yomwe yatuluka yomwe ilibe yani kodi ilibe mayankho, Amalawi sakupeza chilungamo, tiyeni tisasiye kuyirani kodi kuyikamba. Tizingokamba kukamwa kwathu kakung'ambika kakutani tizikamba chifoti chizolowezi cha dziko lino ndiyonena kuti anafika ponena kuti anthuwa akakamba nkhani ikatuluka amatopa amatani kuti amasiya. Ndichomwe anthuwa anachikhazikisa, ndichomwenso ngakhale polisi yathu inachikhazikisa. Imaziwa kuti nkhani ikangoyambika imangotentha nthawi yomweyo, ikangotentha nthawi yomweyo basi pama amapezeka kuti palowa nkhani zina ndikuyiwala iyi ndikuyiwalika, nchifukwa amanena kuti Malawi sachedwa kuyiwala. Pamene akutenthesa nkhani iyi ayiwala, ziphimbika sizidziwika yani kuti mene zathera. Iyi yamwenye siri kuyisiya. Chifukwa pali anthu amene akuziwa chenicheni chomwe chinachitika patipo kuti pamene pachapo. Andiso pamene kulekelera komwe kukuchitikika apapako anthu akuziwapo zinthu zina zake, ndi amafuna kuti inuyo mubwere poyera apolisi kuti kunkhani iyi inuyo mubwere poyera kuti 1 tinalephera kumfufuza mwenye kuti timpeze pamene anapangidwa kidnap. Apaso talephera mubwereso munene talepheranso kufufuza. Kunena kuti chinachitika pamene pachako ndi chani, Amalawi aziziwa kunena kuti ndi polisi yomwe ikumalephera zinthu zina. Kapena zipangizo zomwe iniyo zikumakuvutani kuti muzitha kukwanirisa kuwapasa Amalawi information monga nkhati iniyo asecurity. Mubwere muziulule poyera kuti chifukwa chakusowa kwa izi kagwidwe kathu ka ntchito sikakukwanisa kufikira kuti anthu tizikupasani yani kuti ma information. Mubwere poyera. AK47 mdziko koma basi ingozizira basi mitu yake isatani kodi isaziwike. Ayi itu siti kuropa nayo. Fati kunena panopa Amalawi nziko muno khala mwamantha. Tunena panopa alendo amene anachoka maiko ena nziko munomo akukhalanso mwachani kodi mwamantha. Sinkhani yoti ingazizire, sinkhani yoti ife basi tikangoisiya basi kuona kuti basi atiyiwalisa ndiye tizikabhizika basi. Mfamu Malawi kuti nkhani zambirimbiri, nkhani zambirimbiri kumalowa nkhani zambirimbiri. Kulepa panopa pa tebulo pali nkhani zambirimbiri zomwe zikuwazunguza Amalawi mmutu, zomwe zikumachitisa kuti nkhani zina zizirani kuti ziziwalika. Muone yako upheto kwa Victoria Buja ne Dr. ja Victoria Bobe kukasaganaso ndi nkhani iziti zokoti zakupanga kidnap. Zamalupino mkatimo Amalawi nazo mafunso. So akuluakulu tiyeni tikamatani kodi tikama katina pasidwa utindo kuti ndife achitetezo ya nziko tikhale serious. Osamakhala ndi serious ndi nkhani zotumidwa zona kuti basi mukadyapo. Bokudya apo ndalama ati akangokuzanira sakasaka nkhani iyi pali ndalama apa ndi pamene mapezeka kuti olumakapphwanya malamulo amene kuchako. Pakana munthu uja kunsaka pakana kumpeza. Teni zakasakeni pakana kumpeza. Kusiya nkhani za serious ngati zimene zizi. Siri kusekerera. Tikufuna timve kuna kuti mwenye uchayo chinachitika cheni ndi chani. Amalawi mitima yawo ikhale yani kuti ikhale pansi. Fa Amalawi panopa mitima yawo imwamba akuyenda mwamantha. Ngakhale sonzika za ziko lina zikuyenda mwachani kuti mwamantha chifukwa cha nkhani imeneji. AK47 kuombedwa basi nkhani siri kusiya nkhani imeneyi.